Número 2. Su nahual o regente es Tlaltecutli, señor de la tierra. Su ave preciosa es el colibrí de cola. Nombre náhuatl, Ome. Nombre maya, Ka. Nombre quiché. Caib. Nombre totonaca, Tui. Nombre zapoteca, Chupa. Nombre mixteca, uwi. Nombre otomí. Yojo. El 2 representa la ambigüedad. Favorece los aspectos positivos y negativos del signo al que acompaña. Sugiere resolver un dilema o elegir entre posibilidades. Su consejo es tomar decisiones y concentrar el esfuerzo. El signo de buitre es el decimosexto de la veintena. Su nahual o regente es Itzpapalotl mariposa de obsidiana se orienta al sur su elemento es la tierra y su color el amarillo su horario de máximo efecto es el mediodía su componente humano el cuerpo físico nombre náhuatl coscacuautli nombre maya quib nombre quiché ahmac nombre totonaca Dagn,a nombre zapoteca; Guilo, nombre mixteca; cuy, nombre otomí; Pada. El signo de buitre representa la vista profunda y la autoridad. Este animal se considera sagrado, pues es tan servicial que se come lo podrido, reciclando y sanando la naturaleza. Es el signo de los viejos tanto en edad como en experiencia. En nuestra historia personal, el buitre simboliza la vejez y las experiencias que hemos acumulado a lo largo de la vida. Los días en que rige buitre son buenos para examinarnos a nosotros mismos a fin de recuperar el intento original. Hoy vale la pena tomar decisiones firmes y finales. Los nacidos en este signo están llamados a tener vidas largas, saludables y plenas, a acumular experiencias, lo que produce sabiduría, y a ser buenos amantes y padres de familia. Su valor les lleva a afrontar las situaciones, su vista amplia les da recursos y les propone metas elevadas. Es un signo de líderes sabios y maestros. En el aspecto negativo, las magníficas cualidades de buitre pueden hacer que se sienta importante, al punto de comportarse en forma desconsiderada o cruel. Consejo tolteca Considera a quienes te rodean. No impongas tu superioridad, no te permitas un solo acto de crueldad. Desarrolla la empatía y no manipules emocionalmente a los demás. Recuerda que no lo sabes todo y aprende a reír.